Ou voi la vi la, la réalité, la vi, sak èl lé, sak ou lé, sak nou lé, sak tout i lé, sé in émèrjans. Se lémèrjans la lé parfé. Na poin kouak dedan. Tout lé la. Tout i grandi avèk larmoni, lord. Na plin de vivasité dan tout. Na poin rien lé kaotik. Tout néna sa natir d'èt, sa rézon d'èt. Larmoni, koi. Nou vi dan in monn ke tout lé fé pou ke lé shoz i marsh d'une manière harmonieuse. La vi la fé sa pou nou. Na dé zarb i grandi, apré i donn in frui. Le frui, kan lé mir, li tonm. Nou pé alé ramasé si nou vé. Épi, tousa, sa se pèrpétue konmsa, de sik an sik, d'instan an instan. Tout se meut konmsa avèk in pèrfèksion parfèt. Sé sa nout réalité. Mé nou, nou rod in afèr. Parske tousa, sak i pas la, na poin pèrsone la. Na poin pèrsone pou fé sa. I se pas. I se pas. Mé nou kroi ke nou lé in moun. Nou doi èt kèlkin. Nou doi égzisté. É sé la tout nout problèm. Parske nou kroi ke nou lé in moun, nou lé kèlkin. Nou la donn anou la fakilté de devenir kèlkin. É se kèlkin la, li kroi ke li koné. Donk, li ékout pi la boté, larmoni, le sik ki koul konmsa. Li lé pi an armoni avèk sa. Parske li vé èt in afèr. É kan ou lé in afèr ke lé pa sa, ébin, ou viv dan le dézord. Sak ou lé, sé in kouak, in baton dan la rou de sak la vi i propoz. Ou lé devenu le baton ki anrèy la mashine. Parske ou kroi ke ou pé inpoz out volonté sur sak i se jou. Mé sak ou fé, ou pé fé sak ou vé. Lé zafèr, lord, larmoni, li lé la. Mé kom ou kroi ke ou sé in afèr, ou kroi, in, lé pa vré, ou lé rien, ou lé sa, ou lé larmoni. Kom ou kroi ke ou lé sa, alor ou fé ariv dé zafèr, é sé zafèr ki ariv la, i bouskil aou. Parske ou gingn pa fé ariv lé zafèr kom ou prétan vouloir. Donk, tout nout vi, nou éséy a fé in afèr avèk sak ou kroi ou lé. É kom ou lé rien, na poin rien i se pas, la réalité i rès parèy. Mé sak ou fé, i inpakt aou mèm. Lilizion ke ou donn aou d'èt, bin, se lilizion la, li lé inpakté. Le pèrsonaz ke ou donn aou d'èt, sé li ki soufr. Parske li gingn pa fé égzisté sak néna, sak li vé, sak li dézir. Sa, sé parske nou kroi ke nou lé kékshoz apar de tout sèt armoni, sèt pé, sèt joi. Nou lé diféran de sa. Nou kroi ke nou lé in monn ki pé fèr égzisté la vi kom nou i èmré. Mé sak ou i èmré na poin d'égzistans. Ke ou i èm ou pa, ou va alé ziska la tonb, ou va kroir ke ou lé in moun, ou va vouloir fèr an sort ke ou kontrol, ou aranz, ou dikt, ou fé dé konklizion. Mé an fèt, tout sak ou la fé, i pé pa égzisté. Piske la sèl shoz ki égzis, sé sa. Larmoni, la pé, le tout an ord. É le tout ke lé an ord la, na poin pèrsone i pé déranz sa. Sirtou pa in lilizion. Mé ou pé kroir ke ou la falsifié in ti pé, ou la aranz in pé. Mé sé in lèr, sé in ilizion. Nou pé pa rien fèr pou déranz se gran tout. Mé kan ou kroi, alor ou aktiv aou toultan. Parske lilizion i fé kroir aou ke ou va gagné. Donk ou kour, ou kour toultan pou fé égzisté kisa ou lé. Ou donn aou in limaz, limaz lé pa vré, biensir, mé ou donn aou in limaz, é ou fé kroir aou, ou fé kroir demoun, ou fé kroir tout la vi ke ou lé in ot zafèr ke tout la bann i devré port atansion dsi. É si ou port atansion dsi, ébin, néna in afèr i se pas parske ou lé kontan. Ou di, mé mi égzis, moin la. Moin lé in afèr. Demoun i rekoné amoin. Moin lé établi selon in norm ke, in konklizion. La konklizion, sé ke moin lé in om avèk mon zanfan, avèk mon larzan, mi fé plin zafèr, é mi vé aranz le monn, mi vé kontrolé, mi vé fèr an sort ke tout lé shoz soi o gou de sak mi èm. Mé tousa, sé dé zaksion dan le vid. Sèt aksion-la, sé in ilizion. Ou pé pa shanz sat néna. É sat néna, sé le sakré. Ou oi kosa mi vé dir aou la ? Sé sakré. Na poin rien d'ot ke le sakré. Tout la bann i éséy shanzé. Tout la bann i kroi ke li lé in afèr. Mé finalman, ou lé rien. Sé sèlman kan ou réaliz vréman ke ou lé rien é ke ou arèt zoué le rol de sat ou kroi ou lé, ke ou revien a larmoni, ou konèkt aou a tousa. É sé la ke tout va bien pou ou. Ou kré pli de soufrans. Parske kan ou émé in imaz, ébin, limaz, li sa fé son travay, li la. Limaz, li konpar. Li préfèr se limaz-la ke se limaz-la. Donk, néna la divizion dan lé pèrsonaz. É nou viv in monn de konfizion, de rivalité é de soufrans, biensir, parske le pèrsonaz, li pé ke soufrir dan sé ka-la. Parske son limaz lé baklé, lé ravazé, lé rabésé. Mé tout sat néna, tousa va zamé bouzé. Parske ou oi, la vi la, sak èl lé vréman, sak li lé vréman, la vi la, lé imuab. Na poin de komansman, na poin de fin. Koman ou gingn aranz in afèr konmsa, ou ? Koman ou gingn modifié in afèr konmsa ? Sé la. Tout sak ou vé fé, sé in ilizion. Tout sak ou fé avèk out min, avèk out tèt, avèk out lanvi, avèk out dézir, avèk out kolèr, avèk tousa, tousa va rien fèr. Parske tousa, sé de lilizion. Sa i égzis pa, sa. La sèl shoz ki égzis, sé sèt gran boté imans, na poin de komansman, na poin de fin. É si ou la pa adapt aou a sa, parske ou kroi ou lé in afèr, ébin, sélui ki kroi la, bin, li va èt idantifié a sak li kroi. É lidantifikasion, kan ou lé idantifié a sa la, bin, na in problèm, parske ou devien dépandan de la kroiyans ke ou néna. É ou kroi lé vré mèm. Sé sa le problèm. Parske ou la fabrik aou in vi, ou néna in zone de konfor, ou na tout sak ou la gagné, é apré ou la pèr ou pèrd. Biensir ou va pèrd, parske i égzis pa. Lé éfémèr. In afèr lé éfémèr, i pé pa égzisté. Li vien, li par, li vien, li par, li par. Lé pa la, sé du van, le van. Sèl sak néna, i égzis. É sak néna, sé ou. É ou la pa rekoni aou ladan. Parske ou kroi ou lé in afèr. É ou vé mont demoun ke ou lé in afèr. É kan demoun i rogard aou, ou lé fièr. Parske ou di, mi égzis, moin la. Mé ou égzis pa, lé pa vré. Sak i égzis, sé in imaz. É ou kroi ke lé zimaz, sé ou. Donk, ou égzis atravèr in imaz, é ou donn aou de lalir, ou donn aou de linportans. É sé ki ki donn aou de linportans ? Sé lé zimaz. In imaz i égzis pa. La sèl shoz ki égzis, sé sak ou lé. É sé sak ou lé, sé sa. Sé la natir, le vivan, le sakré. É sa, lord de sa la lé tèlman parfé, lé sinkrone, na poin pèrsone, na poin pèrsone, mi di aou bien, dan linivèr, sou la tèr, dan la tèr, partou, tout pé rod partou, na poin in afèr i pé déranz sa. Parske tout lé zafèr ke néna an déor de tousa la, sé de lilizion, i égzis pa. La sèl shoz ki égzis, sé sa, sé sak ou lé. Mé ou la parti idantifié aou a in afèr. Sé sa. É la, ou koné pi kisa ou lé. Ou koné mèm pi ke ou lé tousa. Ou gingn mèm pi kontakt aou avèk tousa. Sé kan ou revien atèr, kan ou revien a out réalité, ou di, mé atann, moin lé pa rien, moin. Bin, la ou konpran ke tout sak ou lé antrin de fèr, sé in gro mansonz, in gro lilizion. Néna rienk sa ki égzis. É kan ou lès sa èt, ou lé trankil, ou la pi traka. Ou fé kroir demoun kisa ou lé. Nou la pa bezoin fé kroir demoun kosa nou lé, parske se sera touzour in kroiyans. Se sera touzour de lilizion. Par kont, si ou lé la vi, é ou éksprim sa, ou lès sa sortir, ou lès aou èt. Pa sak ou vé èt, in, mé sak ou lé, ou lès sa èt. Bin la, la vi i repran tout sé droi. Le pèrsonaz i disparé, lilizion sanva, é ou lé trankil, tout le monn lé trankil, na pi pèrsone i soufr, parske na pi pèrsone, parske na poin pèrsone i égzis. La soufrans i vien parske nou vé égzisté, nou vé in afèr pou égzisté. Nou vé èt sak nou lé pa. La i fé soufrir.